August ni horo sikok hapkha. Hingkhai thumui tongo ang. Dorja kaisa ayang twi benda simi rijak. O benda kisa kotrong kotrong wngwi tongo. Ayang twi phatar twi choti waphi bai daui khulokmani hinwi ang sai se maya. O bo khogwi khulogwi habwi se chwng sai mano obo phatar twi khulokmano hinwi. Hingkhai khulok twlangbai khena, khulok twlangbai khe a nogo ani kukuini bwsarok bo thujak tongo. Ang khe to thujak saimaya. Hingkhe borok sutina hinwi sijak phuru hingkhe dogarok khulokjak, Godrej rok, box alna tei suitcase bo khulokjak. Hingkhe ano sosai, sosai kha, "O yong, o yong, tamo dorjarok khulokjak, bag rok khitijak, Godrej rok khulokjak," hino. Ano jangri sosa sukha ang sisaya. Ulo khe ang sisani ano jangri sosai sisari achukba joto khulokjak. Eko ani o bag o joto tongo. ATM rok dajak. O bag bo phataro tongwi khitar khana doglamo khitar kwlangbai khe ATM rok, account rok sahara. Hingkhe o bisingo no Godrej tabi ang salo bazar thangmani. Gas sutoka, current recharge khaikha, hingkhe o haising chakaimani net, salima bazar thangwi obo paitokha. Hingkhe o bag bisingo no Godrej chabi, ATM rok joto tongbai o bisingo. Hingkhe obono ang bo o dino khai tala ririya Godrej, obo agi bo amtwi khe tongo hingkhe suitcase o dai ririkha. Suitcase o daijak wngwi no bo aswk sohoj khe mansina. Tamo tamo twlangkha? Twlangma hingkhe ani bwsani rangchakni chain, ani chain, yestam kongnwi, pas jora khunjuni, hingkhe bukungni kaisa, rang hingkhe 4 lakh. Ani bwsai hingkhe agi Khowai o posting. Tei bo Khowai o no loan nao, 10 lakh loan namani. Baki rang khai ukorok rikha, sat rok rikha, hingkhe bo transfer wngkha promotion wngwi Teliamura o. Hingkhe nogo phaimiya, suti maya hinwi bo ano rang joto tisa riri bai. O rang no ang kisi tonmani. O rang kisi toni uko tiles rok tina hinwi rong rok tinani tei nok le parimani ribaina hinwi. Abo thana jano kha da? Thana o jano kha? Salema thana janogoi, Salema thana janokha. Janogoi chwng iko Salema thana. Aswk care khaiya chwngno. Hingkhe chwngno nije laisuwi SP office o mobile o track o khaimani SP office o salai thangwi message rwikha. Hingkhe o mobile khe mankha. O rangchak rok rang rok maya kho. Sikok rok romjakha? Sikok hingkhe ang korte Ambasa no bui nugwi hinwi sao photo manoi. Korte Ambasa o gurok gurok phai thang paio ang nukya tini khe manjakha o sikok. Sobo rom? Je photo manjakmani, o rommani hingkhe iko bazar ni borok rombo. Bazar borok nugwi ano saharkha ta, hingkhe ang ani bai ni bwsla no tubuphaikha ta. Saichung rom manaya, hingkhe yang yang borok phone khaikha. Phaibaikha de ang saichung rom narwk manaya hinwi. Bui nugwi ano sakha ang bazar o bo kwbangma borok no photo rikha. Tuko o borok no nukha ano phone khaidi. Ano phone khaino auto driver, gari driver nini. Tuko tom tom driver dukan rogo joto jaga no ang photo ri kwlangkha o khoknai rokni, mobile phalnai rokni. Acha, hingkhe tabuk boro tukha? Tabuk hingkhe Ambasa PS o twi phaikha bono. Acha. O cherai no romwi tongmani para boro se sinida? Para boro? Bono to ang siniya, bono tabuk bui jotono sungkha bo Malda hin sao. Malda parani? Tabuk Ambasa PS ni hoite tamo saka? PS ni hoite to kunu saya koi ko. Ani bumung rok sungo, bini bumung rok sungo, para sungo, ano para sungo. Ang tam tamo khokjak, tam tamo kwmakha, abo simi sungo. Acha, todonto nai tongo, todonto khlai tongo. Todonto to siya khata khaino kha khaiya. O je tabuk romjaknai hinkhe dukan phunuk rikha, rangchak dukan. Orono rangchak phalpaio hinwi phunugwi phaikha.